Risibí un kordial saludo di parti di bo amigu Boysie, Edmond Isidora, direktamente for di e studionan di Solucion TV. Rumannan, mi ta spera ku e pas i trankilidat di Dios ta reina riba boso. Esei ta mi gran deseo. Unda mi kuminsá? Mi ta kuminsá na komienso. E komienso ta simplemente asina aki, Dia mi bròder a yega serka mi, bròder Juan, el a bisa mi, Boysie, e mundu ei e no ta rondó manera bo a siña semper. Ma para ketu mi di, Wak, ta kiko e hòmber ki ta papiando di dje? Mi di, Splika mi un poko mas. E di ku mi, Boysie, e mundu ki ta plat. Wak, m'a hari pasobra mi no por a kere mi mes. Pero mi ta un hende ku semper mi ta bai i mi ta bai studia mi kosnan. Anto e ora mi subi internet mi a wak sigur ta kiko ta papiando di dje. Wèl, pa mi sorpresa, danki Dios mi bisa e hòmber ki su kabenta bon, m'a topa mi ku sierto tèkstnan ku a pone mi kambia di pensamentu. E ora ei Dios a mand'el serka mi pa tira e lus riba e mundu ku no ta e mundu ku nos a kustumá di siña na skol. Wak, mi ta bai duna bo un par di tèks ku ami a mira, anto e ora mi di, Ya, bèrdat, e hòmber ki ta tin rason. Dios su palabra ta sí, amèn, i ta riba dje ami a sigui bai. Mi a sigui bai trae di e palabra di Juan. Juan tabata un mensahero ku a yega serka mi. Mi ta bai den e tèksnan. Mi ta bai den e promé ku ta Génesis diesun unu, diesun, shete diesun, sòri. Den e di seishen aña di bida di Noe, den e di dos luna riba e dieshete dia di luna, riba e dia ei tur e fuentenan di e gran abismo a rementá. Fuentenan di gran abismo a rementá, i e bentananan di shelu a wòrdu habrí. Anto mi di, Bon, kon por ta posibel e tèks aki den e mundu ku semper m'a siña. Anto ora m'a bai Google, m'a haña mi ku e mundu manera Juan tabata papia di dje, e mundu ku nos Señor a krea. Laga nos ban wak kiko e mundu ei ta bisa nos. Wak, esaki ta e mundu ku mi a komprondé di Juan i ku e Beibel a mustra mi. Ora e ta papia di bentananan, mi ta haña e bentananan aki. Aki riba mi ta haña e bentananan. Pero ora e ta papia di abismo, mi ta haña e abismo aki. Esei ta un dje kosnan ku mi a para ketu. Para ketu wak, pasobra esei mi no tabata hañ'el den e mundu aki. E mundu aki e tèks ei no ta klòp. Laga mi sigui wak mas tèks. Den Revelashon unu shete ta bisa, Mira, e ta bin ku e nubianan i tur e wowonan lo mir'é, tambe esnan ku a traspas'é i tur e tribunan di tera lo lamentá pa su motibu. Sí, amèn. E ta bini e nubinan i tur wowo lo mir'é. Awor, ora e ta papia di tur wowo lo mir'é, den e mundu aki, esun aki ku m'a siña, tur e wowo, tur e hendenan no por mir'é. Es desir, esun aki bou ta pèrdè ora nos Señor ta bin. Pero den e mundu aki ta bisto. ku tur e wowonan lo mir'é. Un ta great? Laga nos ban sigui. Mañami den Salmonan tambe, Salmo kuater, sinku, ta bisa, El a establesé tera riba su fundeshi, pa asina esei no kita for di su lugá nunka mas. El a establesé tera riba su fundeshi. Awor, ora mi bai den e mundu aki, bo por splika mi unda e tera aki tin fundeshi? E no tin fundeshi, mi no ta haña fundeshi kinan. Anto el a bisa den e tèks ei, el a establesé pa no e kita fe su lugá. Pero mas siña na skol ku e mundu aki ta kita, ta drei, ta hasi yen kos. Pero esun aki ku mas siña den e último tempu e ta pará steady i ta den esaki mi ta kere. I ta esaki ta esun ku Beibel ta papia di dje, rumannan. E tin e bentananan, e tin e Seol, e tin e fundeshinan. Laga nos bo un otro tèks. Salmonan nuebe, 93, unu, I Señor ta reina i ta bisti ku e I Señor ta reina, e ta bisti ku mahestat, Señor ta bisti su i i a faha su mes ku fortalesa. Di bèrdat mundu ta firmemente stablesé asina ku e no lo wòrdu moví. Manera mi a kaba di bisa, e mundu aya e ta move. Salmo shete, sinku, tres ta bisa, Tera i tur ku ta biba den dje ta tambaliá, ta ami ta esun ku ta sostené su pilarnan. Pilarnan. Aki bo ta mira ku e mundu ku Señor a krea e tin pilarnan ku ta sostené, e ta sostené e mundu firmamente ku tur kos. Pero esun aya e no tin nada dje kosnan aki, e no tin pilar, e no tin nada, ruman. Awor, ta keda na nos kiko nos ta kere den dje. Si no ta basta, den Revelashon shete unu ta bisa bo, Despues di esaki mi a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di e tera, wantando e kuater bientunan di e tera pa no pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. Wak e mundu aki, unda e kuater angelnan lo ta wanta e kuater bientunan? Bo ta bisa un aki, un abou, un ariba, un den banda. Bo ta komprendé e koi no ta klòp? Laga mi bai buska esun ku Dios mes a traha. Esaki ta e mundu ku Dios a traha. E ta hasi, e ta duna bo muchu mas sentido pasobra aki bo ta mira kuater angel na kuater skina. M'a pasa un wrap up rumannan di lokual ku ami ta kere ku ami a bai studia wak kon e mundu ta di bèrdat. O mi konklushon ta, p'esei mi ta papia ku nan pa medio di parábola. Esaki ta e palabra di Señor, pasobra mirando nan no ta mira, i tendiendo nan no ta tende, ni nan no ta komprondé. Si ta Mateo diestres, diestres. I Mateo diestres, dieskuater ta bisa, I den e kaso, i den nan kaso ta wòrdu kumplí e profesia di Isaías, kual ta bisa, Boso lo sigui tende, ma lo no komprondé, i boso lo sigui mira, ma lo no ripará. Dikon, rumannan, nos ta haña tantu atverta, atver, Dios ta atvertí nos kon su mundu ta? Rumannan, ban skucha riba e palabra di Señor. Mateo 13, 5 ta bisa, Pasobra kurason di e pueblo aki a bira insensitivo i ku nan orea apenas nan ta tende i nan a sera nan wowo pa nan no mira ku nan wowo i tende ku nan orea i komprondé ku nan kurason i kombertí i ami kura nan. Asina ta e palabra di Señor. Jeremias dieseis, seis, Jeremias seis, dieseis ta bisa, Asina Señor ta bisa, Para na e kamindanan i mira i puntra pa e berehanan antiguá, unda e bon kaminda ta, i kana den dje, rumannan. Unda e bon kaminda ta, i kana den dje, i boso lo haña deskanso pa boso alma. Ma nan a bisa, Nos no kier kana den dje, esta kabesura nos ta, no? Abo ku sa e kos, ku ta komprendé e kos, mi ta pidi bo, ruman, sigui trese e mensahe na otro hendenan, spesialmente e kabesantenan. Soba Dios ta papia tin ora hopi duru na tur esnan ku sa i no ta papia. Tin un tekst aki ku mi no tin gana di les'é, pero e ta den Beibel, den Nahum 25, 4, e ta bisa, I Señor a bisa Moises, rumannan, Kristu, Kohe tur e kabesantenan di e pueblo. E ta papiando di e kabesantenan, e ta papiando di esnan ku el a manda pa dirigí su tou. Kohe tur e kabesantenan di e pueblo i horka nan, nan di dia kla dilanti di señor, pa e rabia ardiente di señor kita for di Israel. Si abo sa e kos, si bo ta konsiente di e studionan ku Juan ta trese, ruman, mi ta bisa bo, pidi bo pa no keda kuné. Pasobra Señor a bin riba kara dje tera aki, El a bin i El a bai i a trese un lugá pa abo i ami nos tur bai biba den dje. Esei ta e lugá santu. Un lugá kaminda e mente di hende no por imaginá nan. Un lugá kaminda no tin sufrimentu. Un lugá kaminda Dios a bai prepará pa nos. Un lugá ku nos lo topa tur nos ser kerínan ku a muri den Kristu. I nos lo bai papia kara kara ku nos Kreador atrobe. No ta bal la pena pa nos topa otro n'e lugá ei? Manera bo kabe mira, esei ta djis un kopia di lokual ku Kristu tin prepará pa nos. Lugá kaminda ku wowo di hende, ku mente di hende no por imaginá nan mes. Rumannan, ta p'esei e programa ki t'ei, e programa ki ta pará pa hiba ami, abo i abo ku ta wak pa bai biba pa eternidat. Ta p'esei e programa ki ta pará p'e. Ya, nos ta bai den e programa awor. Brother Juan, bo a tuma basta parti di bo programa, e programa ta di bo. Kiko nos ta bai tin e siman aki? Bueno, na prome lugar pasa un bon nochi, ta depende di situacion TV, bon nochi bai si. Manera nos a studia les aki, segun nos a keda studia, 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 konta e siman, manera studia, manera Dios kier pa nos kont'e, nos a siña hopi di creacion. Nos a keda a siña macho pa medio di creacion, nos ku para keda riba kada un detayes di e creacion, y awe nos a para riba un detayes di e creacion manera semper, bia basa nos a para riba Antártida, e siman aki nos a para riba e palnan, e matanan keseinan, otro siman asina nos a keda tur siman nos a para keda riba un detayes di e creacion, pasobra loke ta pasa ku ciencia a ta para manera un bril di palu dilanti pa nos no mira e berdad di creacion. Anto a cambia e vision di creacion mand'é den espacio caminda cu un cos cu no ta existi, un fantasia di evolucion di Darwin eseinan cu tur cos ta bin for evolucion e ta un e teoria ei ta un teoria hopi eroneo pasobra con cu bo a bin bo ta kere cu e bin di fe. Pasobra bo ta puntra un ateo ku bo kiko nan por duna, nan por duna un opservashon, un un bista opservabel di un evolushon. Manera un kachó por a bira, por ehèmpel, un tiburon, na un ehèmpel. Òf un piská ku a bira hende. E mende di, bo ta puntra un ateo ke tin un evidensia opservabel di un di un obheto, un algu ku a evolushoná. Nan ta bisa bo ku mester hopi tempu pasobra ku nos bida ta asina kòrtiku ku nos por mira pasobra ku ta dura sesenta miyon aña. Awor ken a bisa bo e koi? Ta un sientifiko a bisa bo e koi? Un hende ku ta siña kuné ta Darwin a bin idea, anto bo ta kere Darwin su bon mira. Wak, ami, ami por imaginá mi mes kon por ta posibel. Wak, un, bo, bo ta di un ateo, pero bo ta haña bo den e kristiannan mes ta keriendo sierto kosnan. Di siensia. Di siensia. Dikon? Wak, tur e programa, wak ta di shete programa ta bayendo, mi ta kere ku den e shete programanan esunnan ku a mir'é ainda ta kere kere den siensia. Korekto. Nan ta kere ku den espasio, den satelit, nan ta kere den televishon. Nan ta kohe, bo ta, e kos ta pa fe bo ta kere kohe. Ta un religion falso ke ta. Ta un falsifikashon di e di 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 e adorashon di e Kreador. Ta un falsifikashon ke ta pasobra Beibel ta mustra bo ku letterlijk e ta mustra bo kiko Dios a krea, di un te shete, nos konta esei man, tòg ta kere den planeta, ta kere den sistema solar, ta kere den tur ponensianan sientífiko ku bo no a mira, bo ta kere den e grupo ei, e grupo oponente, bo ta kere moe di fe, bo mester fe tòg, pasobra bo no a mira, ta bisa ta bisa bo ta kere, e men tin e dos opshon, sea bo ta kere loke Beibel ta bisa bo manera Hebreo diesun ta bisa, ku fe ta bini kon bo ta kere sin mira, den e palabra di Dios, Dios ta bisa bo ta kere, loke a pasa Adam ku Eva, Dios a krea nan, Dios a bisa nan ku el a krea mundu den seis dia, si Dios a gana, a kere ku e bini fe, òf bo ta kere den E parti evolucionista cu ta e mentiranan cu ta bin tras di djalumingu. E sabat den su cre e sabat su creacion manera Dios a crea, anto e domingo cu tur e ideanan aki di evolucion cu sistema solar cu tur e bainanan ey cu no ta cu no ta biblico anto ta besey mes e ta bin for evolucion pasobra e no ta scribi den bijbel. Ami mi no mi no por mi no por comprende dicon Un hende no kier aseptá e kreashon di Señor manera el a pon'é den Génesis. Dikon? Kiko ta e motibu? Bo ta kere den Dios. Bo ta un kristian, pero ma tòg bo no ke kere den e kreashon manera Dios a hasi el den Génesis. Korekto. Bo ta bo ta bo ta pone Dios un banda wak. E kon aki nos ta keda papia Tur siman mesun kos pasobra e ta inkreibel pakiko un hende ta kis pa bai pèrdí. Anto kristian, Seminario di Mensahe di Pedro Sangel e ta sali e ta e ta e ta inkluí e e ta inkluí e kreashon den e plan di salbashon. Ke desir ku kreashon, adorashon, redenshon tur ta sentral den mensahe di promé angel. I mende bo no por eskluí kreashon for di den e plan salbashon den e tempunan dje awor aki ku kaminda ta biniendo un lei dominikal ku ta bisa ku tur kos ta bin fo'i evolushon, ta bin kambio di género. Bo ta mira kon ta motivando tur e kambionan di género rònt mundu ei ku ya kasa matrimonionan di mesun sekso tur e kosnan ei ku ta nan ta kambio di género. E mesmo ideanan di evolushon i di Darwin ei mes nan a modifiká asina ei kaminda no tin kambio di género ke men un hòmber a nase hòmber ke men di su DNA ta keda di hòmber anto ta loke el a kambia ta paña el a paña el a kambia el a bisti paña di muhé anto bin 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 kede den komunidat ku ta kambio di género e kos no ta eksistí ato e kambio di género no ta eksistí ke men di un piská mes ke men si nos a bin di piská. Nos mester tin pulmon plus e parti e organo ku e piská ta usa pa el rosebe awa. Wak, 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 um, Beibel no ta kambia. No ta kambia. Dios a bisa tur kos ku el a traha ta bon, no solamente bon, masha bon. Masha bon, si. Pero e Satanas tin su dede hinká den. Tur e kosnan di Dios. Mi ta bisa den manera, tur e kosnan di Dios. El a falsifiká nan. Sí, wak. El a nanse hòmber. Anto nan ta bin bisa bo, no, e tin sierto kosnan di hende muhé. Wak, Dios ta a atraé e hòmber, pero Satanas, dor di piká, ta hinka un desviashon den e baimentu, den e kresementu di e beibi ei. Satanas ta poderisá di dje. So ta hòmber bo ta, ta muhé bo ta, Dios a bisa ku tur lokual ku el a traha ta bon i perfekto. Amen. That's it. E guia tambe, pasobra e guia di mayornan tambe ta un ròl, un ròl den e baby, kaminda e pa e baby por sa ke ta ke ta ke ta por biba ku un segun su sekso, ke men ke ta hòmber òf muhé. E men kambio di género no ta eksistí. No tin kambio di género, no tin diversidat di género. E kos nan ta nan ta wòrdu apoyá dor di diabel mes, ta ta sponsor ku nan ei pa yega na lei dominikal, anto e ora di mes si e tur e lei pasa rònt mundu, di mes tur ta bai sponsor ta bai apoyá E esun ku organisá ku ta Roma. Si men e nan dje nan e apoyo ta sali no. Dje nan ta e nan ta bai sponsor no. Ke men logikamente lei dominikal ta bini na vigensia pasobra ta ta Roma ta apoyá tur kos, tur tipo di kos, evento. Ke men di e e asuntu di kambio di genero ei bo ta mira bon kla ke men ku ta esei ta asuntu primo esei ta e problema esei ta domingo esei dje nan ku e sali. Ke men tur loke ta bini. Mi evolushon ta bini djalumingu, anto di shete dia ta bini di Beibel. Maske ku nan no ta kere, nan no ta gusta, pero esei ta loke nos ta, esei ta opservabel tur dia, nos ta mira e sol riba nos kabes, tur hende ta mira e sol riba nan kabes, streanan riba nan kabes, luna riba nan kabes, nos ta mira e awa ta para waterpas, unda ku bo pone tera ta, e tera ta keda produsí vegetashon, e ta keda produsí tur tipo di mata, palu di simia, e no ta produsí eklipse, manera ta siña nos na skol. E men di tur lokual Genesis un ta bisa, siensia ta bisa kontrali. Kina ku ta? Bisa na kontrali. E ta bisa kon akinan ta bini idea di kambio di genero. E men ku un puyitu den un periodo largu por bira un krokodilo, e por bira loke sea, pero nan ta keda nan nan kontesta ta pasa riba tantu miyon aña, sesenta miyon aña. Anto ke ora di mes e ora ei ken nos nos por biba mas ku setenta aña. Anto di mes niun hende a mira nada. Ke bo ta kere un ko ku bo no a mira. E ta keda un problema. Anto e ora di mes loke mi ta mi di fe pa kere ku e. P'esei hopi hende ta kere anto komo den un ateo e kos ta un religion e ta un religion falso. Un ateo ta un e kos ta un religion un kreensia falsa. So bo ta kere un kos ku bo no a mira. Meskos ku un kristian ta kere den Kristu pabia di fe. E ateo tambe ta kere koe bo kere baña e papia di fe. Bo ta puntra tambe sin siensia no dikon wak lokual ku ta pasando den mundu aki ku plaka ta hunga un ròl masha grandi mes. Si. Bo ta komprende? Korekto. Awo e siensia e tur e kambionan ei ta mará na e plaka. Korekto. Di ganamentu dje plaka. Un sistema ta. Sistema tra plaka aki ta. Si. Pasobra ta ta tur e kosnan ei nan ta kobrando primanan di di seguro di tantu kos ku no ta eksistí mes, ku climate change no ta eksistí. Ta nan meta ta nan meta traha nan konan i nan ta hunga ke hunga ke wer anto traha plaka. Si satelit tampoko no ta no ta no ta eksistí. Satelit den den e gobièrnu di Obama mes si bo bai wak bon ta tin den den e den nan den nan reunionnan ta tin gruponan den den e gobièrnu mes ku ta bisa ku e kos ei Ta un estafa ta pasobra kos nan ta kobrando un sènt di un kos ku no ta eksistí. Independente nan gobièrnu Obama mes ta tin problema anto nan Obama kuminsá papia di flat earth nan mes kuminsá papia papia reda nan mes den e gobièrnu mes di Obama. I mi wak e kosnan ei tur ta un estafa nan ta climate change, satelit, espasio, tur e programanan espasialnan ei gobièrnu tin ku finansiá nan. Asta asta Trump mes ta kontra di e kosnan ei. Trump mes tin ora ta tira kosnan laire bisa ku e kosnan ei no ta bèrdat. Mane, ke mende un trament di plaka mahoso di bo. E ta e ta e ta e ta e ta bèrdat mirando e Revelashon diesocho ta bisa bon kla kende tras e kosnan ei ku men ku ta diabel, rei di tera, e komersiante di tera, ke men bankeronan tur ei, asta iglesianan, ke men e parti di iglesianan tur ta partisipá den e sistema aki di trament di plaka, pasobra nan a bebe biña di e e e e. Fornicacion di era mera cu ta mentira, gaña ta keda gaña, ta la placa ki sistema aki. Enton hopi hende ta mester, nan ta kere cu e cosa ta berdad cu nan nan ta, nan por hasta financia, yuda financia me cosnan cu no ta existi. Nan ta kere cu e cosa ta berdad. So e cos ta simplemente bai, cu bo bai na kerk anto cu bo mes trata di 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 wak mas diep den e cos, anto bo ta sa. Ku tin kabelnan di fiber ta pasa den e oceanonan bai tur e teranan ei. Bo ta mira tur e palunan di antenanan. Ora si no bo ta perde siñal. Un te kuenta siñal ta bai ariba ke kon ei. Siñal ta kore di palu pa palu. Di antena. Antena pa antena. Nada kuenta baimentu ariba. Nada. Kabel submarino. Nobenta i piko por shento di kabel submarino. Nan mes ta bisa ke men nan mes ke men nan sistema e gobierno mundial aki ku ta gaña ku ta bisa bo ke e mundu globo aki e ta konekta nobenta i piko por shento dor di kabel submarino. Konektá. Abo e satelit abo pakiko bo usa satelit? Ata bo satelit pakiko bo usa kabel submarino? Satelit mes. Anto ta barkunan speshal no masha grandi mes speshal ku tu bai ke kabelnan en di rònt mundu. Aki na Kòrsou e esun ku ta e ta konektá na pir. Na pir e bou nan tin esun konekshon nan ku ta bai Ke men bai rònt mundu pa nan konektá rònt mundu ku internet tur kos ei. Tur kos ta konektá via kabel submarino. Satelit no ta eksistí. Kos ta kon un nan ta traha nan gewoon ku computer riba televishon abo ta kere. Nan ta mustra bo loke ku nan kere riba televishon traha riba computer un design gewoon kla bo ta kere ku ei. Esei ta intenshon pa bo kere e kosnan ei enton di mes bo ta keda drumí no bo ta lanta for soño no. I men si bo no lesa bo beibel bo ta kere e kosnan ei. Bo sa ki ta pret. Tabatin un tempu ku e sabirnan keda bai luna fo'i Kòrsou. Nan a pensa di traha un stashon Espasial. spasial aki na Kòrsou pa bai luna. Nato. Anto mi di mi di mi ta sinta wak nan ki dia koi ta bin kla, anto ki dia nan ta bai. Bo komprende? Ya we. O nan ta papiando di un luna for di e mundu ku nan ta pensa, for di dje. Kaminda nos a mira bon kla den programanan promé ku ningun hende no a sali for di mundu aki. Anto e luna ku nan ta papiando ku DJ ta fo'i dje. Den espasio. Si, den espasio ku un hende no a bai. Ningun hende. Si nan un hende a bai luna mes, nos ta papiando di e luna di e mundu ku Dios a krea. Den nos shelu. Si, esei si ta den, den nos mundu. Pero ku nan bai, no sa, esei. No, kos ta fantasia, kos ta eksistí mes. Tur kos ta kòrda bon, ma kos ku mi a bisa bia kaba foi den e promé programanan ku e promé aktornan ku a bai espasio ta Koyote, Korekamino, Pen Penter, nan a bai espasio promé. E teknologia ei Ku NASA tin ta di Universo Studio. Realmente Universo Studio kuminsá promé ku e nan tin e potret di e mundu bòl aki tambe, planeta Tera, promé ku NASA NASA a a a a aparesé. Awor di unda nan haña e potret ei? Di unda Universo Studio haña e potret ei? Anto nèt e mesun potret ei, mes mesun kos, NASA saka for espasio, mes mesun kos. E kos ei, bo bo mira ku teknologia ei ta di Universo Studio, realmente tur kos ta bini di Hollywood. Di Disney World dje nan a konosé bien. Entonces esun mes ke inventá NASA, Werner von Braun mes, ku ta esun kabesante, na momento ku el a fayesé el a laga pone riba su lápida pues Salmonan diesnuebe ku ta bisa di e firmamentu ei ku Dios a krea. I men e firmamentu ta klòp e tòl ku loke NASA ta papia di dje, di NASA ku nan a bai espasio. I men tin nan tin dos kos ku ta klòp. Bo sa ku Manera bo a bisa un poko tempu na e pasá ku tin hopi hende ku no ta kreyente ta kere i nan sa sigur den lokual ku lo wòrdu tresé ku ta asina ki e mundu a wòrdu hinká den otro ku no tin otro manera. Korekto. Bo sa. Miami ku hopi, Miami ku hopi hende wèrdad ku no ta kreyente ku ta hasi den mesora. Ta parse manera esnan kreyente e ku ta stroba nan ta ku nan tabata nan ta kreyente kaba anto e ku ta stroba nan nan manera nan no ke pa ñuena siña nan. Un style si bo bisa, ta manera ku ta stroba nan. Bo sa. Nan ke pa ñuena siña, nan ke pa importá, abo bai misa nunka, bo nan siña mi. Bo sa un kos remarkabel tabata a pasa mi e siman aki, ku mi a bai un kaminda, anto mi tabata papiando ku un mucha hòmber, anto mi di kuné ku, no, el a bisa mi, ah, bo a mira un par di kos pisá ku bo ta pone riba internet. Mi kende bai wak e ultimo programanan, el di ku mi no. Mi kende bai wak e ultimo programanan. Pasobra e ultimo programa aki mi tin un meneer ta grabando kuné ku e ta papiando ku e mundu no ta rondó manera nos ta siña, ku e ta plat. Anto un meneer ku tabata pegá e bandanan. El a skucha e kombersashon. E di ku mi, Bròder, lokual ku bo ta papiando ei no, ku e mundu no ta manera nos ta siñ'é no. Bo tin rason. Pero, e koi no ta koi papia pasobra nan ta bisa bo kab'é no ta bon. Ke e no ta kreyente, e no ta kristian, e no ta nada. Pero e sa si ku lokual ku nos ta siña na skol e no ta klòp. Ke men tin hopi hende ta sa e teoria di di NASA ku no ta sirbi, ke no no ta asina. Awor nos kristian dikon nos no ta aseptá e kos manera e ta i sigui tres'é pa nos no haña e seyo ku nos ta papia di dje? Miedu di e manera bo ta bisa, nan ta bisa bo ta loko i esei nan. Esei ta bèrdat, e miedu ei. Ta bisa e hende ku mester bin ku e mensahe aki mester wende prepará for chikitu. Den mi mi bida, mi trayektoria di bida robes ku mi a biba, mi ta nèt e hende di kua manera mi ta mira aki pasobra si bo tin hopi amistat manera bo a bisa poko di ei, hopi konosí, bo ta bon mira den komunidat, bo tin bo ta bon den iglesia esei nan, e ta difísil pa motibu ku bo tin hopi ku e pèra, bo tin ku hopi hende bo ta bai un loko. Ami ta do tres pa bai un loko, pero si bo ta un hende bon mira di iglesia ku nunka bai problema, ta tur ta bai un loko no. Bo por di? Wou, mi ta kompre. Ta hopi hende bai yama bo loko ali. Mi ta komprende ku bo pasa den varios kos pa trese e mensahe aki. Si, pasobra ami nunka Dios lo laga mi, na mi sa, den mi bida Dios, mi a bai Hulanda, mi a bai yepa, mi a bai, mi a biaha, den mi bida un par di, mi a bai, no biaha hopi, pero mi a biaha hopi, mi a biaha si, pero nunka Dios laga mi sinta na prome lugar banda di bentana. Mi wak abou. Nunka mi a chance. Nunka, nunka mi a chance sinta na bentana mi wak abou. Ta kos mas remarkabel. Mi, mi no a, mi no a por a logra bai skol avansá manera otro muchanan. Mi yunan tampoco a logra bai skol manera otro muchanan. Ke men, mi, mi ta, mi ta kon hala un banda kompleto for di sistema aki. Kon Dios ta hala mi un banda pa mi no brua mes ke kosnan aki. Pa na momento ke duna mi mensahe mi a sirbi mesora. Pasobra si mi, si mi tabata un mucha studiá, bon studiá, mi yunan studiá, ku nos tin bon konosementu di, di, di tur materia na mundialmente, manera ta siña nos, e ta bira un problema pisá den kas. Bo no biba den kas na pas, pasobra bo yunan mester ta kontra bo. Bo ne? Pasobra nan, nan si a siña, abo si di, e ta keda ferfelu. P'esei e, e, pa bo prega e mensahe, bo ta, bo ta mira bon kla ku e mensahe di Elias ta gewoon adekuá pa sierto hendenan ku bèrdat Dios a prepará nan for chikitu. Pasobra e mensahe aki ta hopi ferfelu. Elena White ta bisa, Ken tin kurashi pa prediká e mensahe ei? Tende ke ta bisa ei? Ken tin kurashi pa prediká e mensahe ei? Ken tin kurashi pa bisa hendenan ku mundu ta plat den un den un mundu moderno manera awor aki ku tur e ta kere den den tur e teknologianan ku e mundu aki tin? Bo sa, bo sa Juan, tin sierto kosnan ta pasa den bida no, ku bo no ta komprondé nan. No ta komprondé nan. Simplemente ta ora e kos kana yega, no bo ta bisa, ey, e kos aki ta Dios su man ta den dje. Ta p'esei e kosnan ku a pasa tantu tempu ayá a pasa. Korekto. Na e momento ei bo ta komprondé nan. Korekto. Bo komprondé? Amen. Korekto. Si no, bo no keda kla. Bo no keda kla. Wala, nos ta entra den tema. Si, nos ta kuminsá ku e siman manera semper. Manera mi bisa semper, sinku ora siman. Sperando ku e siman aki si un par di hende mas lo yega aserka i komprondé e kreashon ku Dios a krea, e mundu ku Dios a krea pa hiba nos kaminda e ke pa nos bai biba huntu kuné. Amen. Loke ta tin ta awa segun Beibel. Awa ta tin, awa riba awa abou. Mi lus a pega. Manera kustumber, Genesis unu. Mi bateria lus a ba, ke men loke ta tin ta lus, e parti kla el yam'é dia, e parti skur el yam'é anochi. E mester ta promé dia ku Dios a traha tempu. Sí, ta Genesis un tres nan por wak-e, bai wak-e. Korekto. E men di e promé dia ku Dios a traha dia di binti kuater ora tabata e promé na versíkulo versíkulo tres di Genesis unu. Di e mundu aki, ke men nan a kuminsá riba e mundu aki, ke men el a kohe un parti di awa, anto nan a entra di nos mundu. Di dos dia el a pone un firmamentu meimei di e awanan, firmamentu meimei di e awanan, anto e kohe el a mei shelu duru. Jòb 37, 18, ta un kos duru. Den Genesis tambe bo ta mira, Genesis unu, shete, Ku el a pone un firmamentu, wak-e, rumannan. Meimei di awanan, meimei, ke men nos ta meimei awa, awa riba, awa abou. Despues e angel ta bisa, Adorá esun ku krea shelu, tera, laman i fonten di awa. Awanan ka keda abou. Men, e ta, e ta, e ta, e ta bíblikamente asina skibí den Beibel. Men, nos no a mira, manera mi ta mi a bisa por ati, nos no a mira ke nos ta kere pa medio di fe. Loke Beibel ta bisa. Meskos ku un ateo ta kere ku e mundu kita bòl, ta kere, ta kere, si no a mira. Nos tambe ta kere pa medio di fe, Hesus, Dios a trae esaki. Ke men nan bo ta mira ku ta dos religion, tur dos ta, tur dos ta kere pa medio di fe. Ke men un falsu, un ril. Di tres dia, el a, Dios a separa, hala awa na un banda, anto tera seku a parese. Ke men tera ta tei kaba, pero kubrí ku awa. Se bo tin ku bai wak den Genesis un nuebe. Te ku diestres. Si. E ta ku Dios a traha awa bou di e shelu un banda, di mes di mes e tin un komponente, loke ta tardi ta asina nos a siña, anto e awa ora dal mas tera seku a paresé, tera seku. El a traha e dia ei, e di tres dia tera laman ku palunan, matanan di fruta, flornan, di tur di Masha hopi tipo e flornan ku eseinan, masha hopi tipo di matanan ku ta produsi fruta, anto eseinan ta e e kuminda eigenlijk di hende pa kome fruta. Anto ademas bestia ta kome yerba, leonnan tur ta kome yerba, ke kos ta kuminda pa e bestianan. Awor bo tin ki di e palnan, pasobra nos manera bo bisa nos ku papia tur dia kada un siman, tur siman nos ta papia di nobo di un parti di e kreashon pa nos por Relaciona nos mes cu e creacion pasobra pa nos no perde pa nos perde fi bista manera a pasa den pasado caminda asina nos a pasa tur cos over pa banda di astronomia tanto den iglesia como na scol a nos a perde fi bista tur e creacion cu nan a bin siña nos cu ta cos cu nan cu cambionan genetico cu ta nos a bini di un cel a bira un pisca pisca a bira hende a bira macaco asina a bira hende kimen E kos de a kita tur e e bista for di e kreashon for di nos bista. Awor, e matanan aki, segun e statistikanan awor aki na Brasil tin 8705 espesie di palu na Brasil. Ku tin ku ta ku tin e pais ku tin mas tantu espesie di palu. Bo ta papiando di un un sierto mata Hopi espesie. Spesial of. Hopi, hopi. 8715 espesie diferente. Diferente. 8715. Ke men Brazil e ta e pais ku tin mas tantu, segun estadistika, di espesienan di palu. Tur tipo di palu. Hopi palu. Ke men tur tipo di palu tin na Brazil. Nan tin un fauna grandi. Hopi, hopi, hopi palu mes tin na Brazil. Na pais Brasil ta un continente hopi grandi, di e parti por ejemplo di e parti ei na Brasil ei ku ta un selva grandi, Kòrsou ta pèrdè den gewoon, bo ta pèrdè Kòrsou den kompleto. Na hopi palu anto palu di alturanan haltu. Tambe nos tin Colombia ku 5776 espesie di palu ku ta di dos pais ku ta sigui Brasil, anto Indonesia ku tin 5142 espesie di palu. Makina bo. Ke men, nos a kohe tres paisnan aki, ku tres paisnan ku tin mas tantu espesie di palu riba nan teritorio. Ewa, e intenshon ta pa gewoon keda den e kreashon di Dios pa nos tin mas konosimentu di e kreashon di Dios. Korekto, pasobra di mes ta p'esei angel ta bisa adorá esun ku a krea shelu Tera, laman fuente di awa. E ke pa bo bai, e ke pa bo mes bai wak ta kiko. E ke, e mes ke pa bo wak ta kiko. Ta bisa ta bisa bo na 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 terminonan kibrá den den chiki chiki, ke men manera ta konte den siman di kreashon, shelu, tera, laman fuente, ke pa bo bai eksplorá wak ta kiko. Esei ke, esei ta intenshon di Dios. P'esei nos ta konta siman tur dia ta konta di unu te shete, unu te shete. Maske bo bo por rabia mes ku mi, pero asina mester kont'é. Pasobra esei ta intencion di Dios den e creacion pa eternidad. Bo keda conta siman y reconoce Dios como Creador. Si no, nos a bini di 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 cambionan genetico manera Darwin. Bo comprende? Anto te ainda manera bo bisa semper niun pisca no subi tera bira polis of bai den carnaval of stuur un auto. Te ainda pisca nan keda den awa, nan keda manera nan ta ahi. Ta diferente especie di piská ku ta keda haña mesun piská. Nan no ta nan ta un piská no ta un piská manera un djincho, no ta un tiburon. E kantidat di palunan den e nashon so ku bo a menshoná e ta mustra bo e grandesa di e Kreador. Korekto. Un ta kosnan ku bo bisa ku hende bai planta. No. Ta kosnan ku. Dios a krea. Dios mes a krea nan. Dios mes a krea nan. Bo a mira, Dios mes a krea nan. E men di, bo a mira, tantu pal asina den e kosnan tin ora nan wak bisa kere, mi tin sigur ku hopi hende ta sa. Nan bisa, e bèrdat e koi. Ke men, nos ta animá tur hende wak i bai wak e kreashon. Wak e esun, bai wak kiko Dios a krea. Pasobra no ta por nada, mi ta bolbe ripití, Revelashon dieskuater shete ta menshoná e tres partinan ei, ku no ta ni klòp ki kòki. Nan mira un parti den Bijbel, na Ezekiel 31, di un palu ku probablemente hopi hende no sa dje. Mi ta lesa, mi ta lesa dos versíkulo di, di, den Números tambe unu kaminda bo ta mira dos tipo di un palu i un tipo di fruta ku probablemente hopi hende no sa di nan. Na, nos a kuminsá na Ezekiel 31, i un, un palu di seder na Líbano. Líbano ta un pais ku ta keda mas den Asia nan. E sosodé ku den e diesun aña, den e tres luna, i riba e promé dia di luna, e palabra di Señor a yega na mi, bisando, Yu di hende, bisa Fárao, rei di Egipto, i su multitut, ken ku ku ken e por wòrdu kompará den grandesa. E ta kompará Fárao den grandesa. Ku ken e ta bin kompar'é? Na versíkulo tres, Mira! Asiria tabata un palu di seda na Líbano. Su rama ku rama bunita, ku ramada di blachi masha haltu, i su tòp tabata pasa e nubianan. Kimen esei tabata e tempu ku nos no a biba den dje. Kimen e tempu ei bo ta papiando di palu. Beibel ta papia di palunan ku ta yega te den nubia ya. Pasa nubianan bai. I, i su tòp tabata pasa nubianan. E awanan tabata hasié krese, i e fuentenan profundo di awa tabata hasié krese bira haltu. Nan riunan tabata pasa kontinuamente tur rònt di e lugá kaminda tabata plantá, i tabata manda nan kanalnan pa tur e palunan di mondi. I p'esei el a krese bira mas haltu ku tur e otro palunan di mondi. Pa motibu di su abundansia di awa, su takinan tabata oumentá i su ramanan tabata krese bira largu. Segun ku e tabata spreit saka nan, tur e paranan di shelu tabata traha nèshi den su takinan, i tur bestia di mondi tabata wèrp bou di su ramanan, i tur e nashonnan grandi tabata biba bou di e sombra, asina e tabata bunita den su grandesa. Den e largura di su ramanan, pasobra su raisnan tabata yega te na abundansia di awa. Wara, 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 na, na 31, ocho, bo a keda. Wak, bo ta puntra bo mes normal pasi kiko e kosnan aki ta den Beibel. Bo mira? Bo tin ku puntra pasobra si bo no a kere e kreashon di Dios, E tekstnan aki no tin balides pa bo. Awor e ta mustrando bo aki kon grandi Dios ta, kiko su kreashon ta. Amen. Mire, ta p'esei e tekstnan aki t'ei. Si no, si no, pakiko hende mester ta ku un palu kiko kiko? Esei nan ta bisa. Awor aki e momento, si, awor aki e momento a yega pa mustra bo ta dikon e tekstnan aki t'ei. Korekto. Awor bo ta mira e bèrdat dikon nan ta aki nan skirbi den Beibel. Pasobra ta obra di e Kreador. Sí, pasobra un hende tin hende ta bisa ah ma ese Bijbel henter fe fe Genesis te te Revelacion. Korekto. Parece, pero parece bo pasa kosnan aki awor dikon nan tabata den? Korekto. Dikon? Sí, e iluminacion ta yega na bo na e momento adekuá. Korekto. Awor ku bo ta skirbi, awor sa konta siman bo ta bin komprondé sobrá parti di Bijbel, si no bo por komprondé. E ora ku aki bo ta kume ku aki kon komo un simbolo. Sí. Un palu te den nubia ya. Pasa nubia. Pasa nubia bai. E paranan tur tabata pone nèshi den dje. Nashonnan tabata skonde bai su sombra. Ta un monster di palu. Pero un hende lo bisa bo. Ai e koi, ami ta kere masha de koi pasobra ami mira e palu nunka i unda mustra mi unda e palu ta. Un hende por bisa bo asina. Pasobra e palu nan e te awor aki. Nan nan tei bo ta mira e tronkonnan e e e e esaki e kos aki. Pero. Esaki bo ta mira. Di kap. Tur ta di kap. Nan por cuestiona bo pasobra nan ta bisa e palu ei, e palu cu Bijbel ta papiando di dje aki, un hende cu no ta kere masha den Bijbel, e ta bisa bo flat cu no tin niun palu den mundo cu ta pas na nubia bai. Ta p'esei mi ta kere masha den Bijbel. Kiko nos, kiko nos tin ku bisa un hende asina? Kiko ta motibu ku e no tei awe? Bo ta, ki, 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 kon nos tin ku por mira ku ei? Ami ta kere pone fe, e ta skibi akinan na Líbano, i bo tin hopi potretnan riba riba retnan sosial di e paisnan manera Líbano, Venezuela, rònt mundu tin macha hopi di e tronkonnan aki, pero nan ta asina grandi ku bo ta kere un seru. Anto siensia ku su boka den bin gaña ku ta ku ta Kende koe ta erupshonnan volkániko. Akinan bo ta mira nan. Kon aki ta pala nan ta, ta tronkon di pala nan ta. Bo ne? Anto ki ta pasa ku siensia manera bo mira e logo aki ta problema. Nan gio drenta drenta tin ke su boka den ko ta erupshonnan volkániko. Pero ora bo wak bon e e e repchi repchinan aki no bo ta mira den e struktura di e pala aki no di e pala aki e ta mesun kos. Ta un pala ta kòrtá. Bo ta mira ku nan wòrdu kòrtá. Mi ta bai papia di dje dikon nan kòrta Hesus. E ta skibi den Beibel, pa despues nan bisa mas spekulá, pero e ta skibi den Beibel dikon nan wòrdu kòrtá, ken a kòrta tantu kos, pero te nan mi ta bai yega, mi no bai drenta ideanan, pasobra ke ta mester spekulá bai drenta hasi kos masha erg. Pero e palunan aki ta eksistí ròm na Venezuela tin, tin na Australia, tin na Zuid Afrika, Argentina, ròm mundu tin nan, anto bo ta mira kon nan ta kon nan ta kòrtá. Na Merka tin un ku yama Torre del Diablo, tambe e ta tres su su diameter aki riba ta treshen treshen meter treshen meter di di treshen vierkante diameter treshen meter di diameter ke men e ku masha grandi mes. Anto bo ta mira kla kla ku e ta un palu. Bo ta mira pa tras den un selva, bo ta mira ku ta un bai ku su rais tur kos. Pero e ta asina grandi, asina eksageradamente grandi, ke men bo por bisa ma e Tafelberg ta un di trokonnan ei. Pero bo ta mira si ku ta e ta un trokon di palu, e ta rondó ariba. Mayoria ta rondó ariba. Pero ata Bijbel ta bisa awor e ban ora bo wak manera e ta bisa aun na Líbano. E bandera di Líbano tambe ta reda tur kos. Ma riba e bandera di Líbano tambe tin un palu, monster di palu riba e bandera di Líbano. Ke mi riba nan bandera. Ke mi enan bo ta mira ku ta gana, pa Beibel no ta gana, ke mi akinan no ta no no ta parabola. Ta literal mi sa di e palu ei ku ta eksistí na Líbano. Ke mi akinan bo ta mira e bandera, esaki ta e bandera di Líbano. Esaki ta e palu di Asiria. E palu aki ta un monster di palu ta ku ta krese bira mas grandi mes. Men bo ta mira ku no ta gana, mi ta gana. Ke mi no ke mi Beibel no ta gana. Ke mi esei ta un realidat. Bijbel, na mesa un versículo mas, na ocho mas no, e palu di seda den e hòfi di Dios, no mi bai shete bèk, asina e tabata asina tabata bunita den su grandesa, den largura di su ramanan, pasobra su raisnan tabata yega te na e abundansia di awa. E palu di seda den e hòfi di Dios no por igual'é. E palunan di sipres no tabata kompará ku e takinan, i e palunan di Castaña no por a igualá su ramanan. Ningun pal den hòfi di Dios no tabata kompará kuné den bunitesa. E wak e ta na bo komparashon di dos tipo di palu, di spires, sipres i castaña, ku tambe ta palnan ku tabata den hòfi di Dios, ke men den Eden. Unda? Mi a traha, mi a traha e bunita ku e multitud di su ramanan i tur e palnan den Eden ku tabata den e hòfi di Dios tabata yalus riba dje. P'esei asina Señor Dios ta bisa, pasobra e ta asina haltu, i el a manda su tòp te meimei di nubianan, i su kurason ta sa pa motibu di su altura. P'esei lo mi entreg'é den man di e poderoso di e nashonnan, sigur sigur lo e trata na trata kuné di akuerdo ku su maldat, lo mi kore kuné. Stranheronan lo, nkluyamente di nashonnan, a kap kap'e basha bou. i a bai lag'é. Su ramanan a kai riba serunan di den tur e vainan, su takinan a wòrdu kibrá bentá den tur e riunan i di tera, i tur e pueblonan di tera a sali for di su sombra i a bai lag'é. Tur para di shelu a lo biba lo biba riba su ruina, i tur bestia di mondi lo keda riba su ramanan ku a kai. Pa tur e palanan kantu di awa no alsa nan mes pa motibu di nan haltura, ni man ni mannan tòp te meimei di nubenan, pa pa ningun palu ku haña bon awa no konfia den su altura, pasobra nan tur a wòrdu entregá na morto. Na e profundidat di tera, entre e yunan di hende huntu ku esnan ku haña den pos. Asina Señor Dios a bisa riba e dia ku el a baha den Sehol, Mi a kousa lamentashon pa su motibu, mi a tapa awanan di profundidat i detené e riunan i abundansia di awanan pa wòrdu detené, i mi a hasi i mi a hasi Líbano lamentá pa e tur e palnan di mondi marchitá pa su motibu. I mi a hasi nashonnan tembla na e sonido di su kaida, dia ku mi a hasi baha fo'i den Seol huntu ku esnan ku a baha den pos. I tur e palnan di Eden ku a haña bon awa, esnan skohí i mas mihó di idat di tera, nan tambe baha huntu kuné den Seol, serka esnan ku a wòrdu matá ku spada, i esnan ku tabata su fortalesa tabata biba bou di su sombra meimei di nashonnan, ku kual di e palnan Di Eden bo por igualá bo mes den gloria i den grandesa? Tòg lo bo wòrdu bashá abou huntu ku e palnan di Eden, den profundidat di tera. Lo bo drumi meimei di esnan insurkunsidá, huntu ku esnan matá pa spada. Asina Fárao di henter su multitut ta, Señor Dios a deklará. I mende esei lo sosodé, el a kompar'é ku e altura di e palu. Kon Fárao tambe a kompará su mes? Mesun kos ku e palu di altura ku no plan pa hasi, pa tòg el a wòrdu bashá abou pa nashonnan, otro nashonnan lo bash'é abou i lo kai plama riba tera. Bai te na Seul. A deskribí. Mi Beibel ta ku e lesa. Ora bo lesa bo Beibel no, bo ta bira sabí no, bo ta hasi tur kos no. Enton bo ta mira ku aki ta un konfushon kompleto. Wak den Números, Números aki tambe, Números diestres 21, wak ke ta bisa aki. Número 13, 21. Asina nan a bai i a spiona, ta papia kinan di pueblo di Israel, asina nan a bai i a spiona e tera for di e desierto di Zin te na Rehob, nan entrada di Hamat. Ora nan a bai na Neves, nan a yega na Hebron kaminda Ahiman, Sesai i Talmai, desendientenan di Anak tabata biba. Awor Hebron a wòrdu traha shete aña promé ku Zeon di Egipto. E ora ei nan a yega na e vaye di Eskol, i for ei nan a kòrta un rama ku ku un tròshi di wendrùif na dje, i nan a karg'é na un palu entre dos hòmber. Un rama. Un tròshi di drùif. Mester a karg'é, pon'é riba un palu i karg'é entre dos hòmber pa karga un tròshi di drùif. Bo sa kon grandi e kos ei ta? Bo ta mira kon, bo ta mira kon bèrdat e kre, e kreashon ta masha importante mes. Bo sa ku ta hopi kos nos a sa mes di kreashon pa motibu di e kon aki. Juist. Ta p'esei, p'esei mi ta bole bèk, bole bai bèk trobe e pakiko ku e kosnan aki t'ei. Bo komprende? Bo por imaginá bo nos Kreador a krea druifnan ku dos hende mester karga. Dos hende pa karga un troshi di druif. E ta bisando bo, e ta bisando bo den Beibel. Ta boso kon grandi e koi ta? Un hende bisa koi. Tambe nan a trese algun granatapel i figo. Nan a trese for di e kaminda nan bai espioná. Bo mira ku e e e e e e kreashon di Dios ta bai muchu mas leu ku loke nos a pensa. E palnan aki, no, ta di nan ta plamá rònt mundu diverso tipo di flornan, diverso tipo di pla matanan, masha hopi espesie mes di mata tin riba mundu aki, masha hopi. Loke nos loke nos konosé na Kòrsou ta nada kompará ku ora bo biaha bai otro paisnan, bo mira ki tipo di flornan tin, espesie di matanan ku tin eseinan. Hopi vegetashon riba mundu aki. Ko. Manera Bijbel a bisa bo ku e pal ei tabata masha bunita, masha grandi tur ko. Bo por were? E ta kosnan ku ku nos no a mira. No a mira. Pero bo ta kere fe. Sí. Awor. E bunitesa ei ku e ta papia di dje, bo no tin gana di mir'é, bo no tin gana di eksperensiá e kosnan ei. Korekto. Pasobra e Beibel ta bo les'é, lesa bo Beibel di di palanti pa tras, tur e Beibel pa bo mira kiko Beibel bisa. Sa fe ora ku bo no ke lesa Beibel, so bo tin akinan, e mente ta kinan no. E mente ta kinan, akinan bo ta ku nan ei no, akinan bo ta ku nan ei. Den den Daniel tambe, Daniel kuater diesun, e ta bisa men kos di un palu, aki e ta bis'é den un den un forma simbóliko pa bo pa bo pero ora bo komprondé bon, bo mira bon ta kos ku por sosodé. Den Daniel ocho, den Daniel kuater. Na p'esei mes nan ta puntra, Kiko e koki tin di haber ku mi salbashon? Un bèk su bai dje, un bèk su bai be. E ta mustrando bo kiko e tin di haber awor ku bo salbashon. E ta mustra bo kon grandi esun ku a krea ta. Korekto. Pa bo adorá e. Korekto. Awor esakinan tambe tabata vishon ku a pasa den mi mente ora mi tabata riba kama, mi tabata wak i mi a mira tabatin un palu meimei tera, meimei di tera, kinan unda ta meimei tera? Meimei tera. Akinan tin dos meimei, bo bisa un ariba un abou. Akinan tin meimei. Akinan si bo komo di meimei tera, meimei. Bo a lesa e versíkulo ta bisa bo ku ta tin kuater angel na kuater skina di shelu, di tera, kuater skina di tera. Anto awor ta bisa di meimei di tera. Aki nan tin skina, aki tin meimei, tin nada. Oye, na kuater na mi ta resa na diesun, na dies, awor esaki nan tabata mishon ku a pasa den mi mente ora mi tabata riba mi kama. Mi a tabata wak i mira tabata mi mira un palma meimei tera, meimei tera. Tabata hopi haltu. E pal a krese bira grandi i bira fuerte, i su tòp a yega te na shelu. E tabata visibel te na fin di henter tera. Di grandi ku e pal aki ta. El a mira den vishon. Einan tambe no. Bo por a mira henter tera, por a mir'é. Bueno, awor ora bo ta ei riba nan no, kon bo ta hasi mir'é? No por mir'é, pasobra e tin kabes bou no. Sí. No por mir'é. Si e palu a krese bin aki, tur esnan ku ta aki ta mira e palu. Lógiko ku e mundu no ta koyi. Awor, unda e palu ki ta krese kinan ku tur hende por mir'é? Esun aki bou. Perdí e ta, un ta yu Dios e ta. Ai, Dios pa rende amo. Den su top a yega te na shelu i tabata visibel te na fin di henter tera. Henter e tera, e fin. E dor ta di haltu ei, nan por a mir'é. Di haltu ku a bal ta. Su blachinan tabata bunita i su fruta abundante i na i na dje tabatin kuminda pa tur. E bestia di mondi tabata haña sombra bou di dje i e para di shelu tabata biba den su ramanan i tur ser bibu tabata alimentá den nan mes for di dje. Keme un, asina ta bisa bo kinan un palu ku bo por bai te den ariba, te den nubinan, nan por a mira for di henter fin di tera ku no ta klòp akinan. Ke men di, den e vishon ei ku Daniel a mira, e no a mira e kòki. No ta e kòki el a mira. Wak, kon bo ta hasi komprondé e tèks ei si bo no ta kere e kreashon, lo ku e sis, e mundu ku el a trae? Kon bo ta hasi komprondé e tèks? Ta un vishon el a mira, no? E ta lit, e ta, e ta mustra bo duidelijk e kreashon den e vishon ei. E ta, e ta, e ta simbolisá algu ku ta bai profesikamente, pero el a mira e vishon riba e mundu ku Dios a krea. E mester para bai alto, el a mira, e ta finga di tera a mir'é. E kòki, enton no ta kòki wak e Daniel a mira. Daniel no a mira e kòki no. Daniel a mira esaki, e modèl aki el a mira. So finga di tera a mir'é. E men tur hende na fin di tera, Australia, Argentina, aki tur tabata mira palu. Kòrsou, Aruba, China, Fransia, di haltu ku palu, ta meimei. Ta lógiko tòg? E ta bon bon. Pero bo sa kiko ta pasa ku e mundu ku nan a siña nos na skol ei? Nan ta bisa bo komo wèg e pal ei bon por mir'é esaki, esaya, pruba bo mente. Anto bo ta yega na un kaminda ku Bo sa mas. Bo ta bisa, Ai, leu mai koi. Pero si bo bai Beibel, bo no ta bisa leu mai koi. Bo ta komprende? Beibel ta konta no. Beibel ta konta. Laga mi kabi konta siman pa nos sigui bai den e parti di seyo. Ke men di kuater dia, Dios a, di tres, Dios a keda tres dia, laman, tera, tera laman ku mata. El a pone. Ke men a manda, awa manda, el a mira laman, e tera seko a aparesé, anto el a pone vegetashon, palnan riba dje, manera nos a kabi lesa hoy. Di kuater dia, el a pone solo ku lus ku strea riba shelu, den shelu, mi tin enfasisá e tambe, pa duna lus riba tera, pa duna señal di dia, ora, fecha speshal, aña, eseinan. Ke men el a pone, el a pone den shelu, di kuater dia. Ke men solo no tin tantu mion aña manera ta bisa. Di sinku dia piská den laman. Solo ta Génesis un dieseis, di sinku dia bo ta hañ'é den Génesis un binti. Nos ta bisa nan pa bo mes bai wak nan. Korekto. Ok. Di seis dia, bestia terestre ku hende. Trae hende, e trae hende di su mes imagen i semehansia, trae di stof, e traha un pareha, hòmber i muhé ta traha. Di shete dia e ora ei, sabat. Pasobra mi tin mi koyunganan, mi tin mas, ta basi dos aña ta konta semana aki ku mi koyunganan. Mi ta mas keda ku mi koyunga, ku mi koyunganan, te ora asina mi a keda konta semana, mi tin dos aña ta bai hasi ta konta semana aki di un te shete, manera Bijbel ta bisa, no tin niun hende aktual ainda por kuestioná mi, mi ta bai live tur djasabra, bo por comment, bo por bisa manera bo ke, bisa nan wak ku ke, pero niun hende por aparesé bisa nada pasobra nan sa bon bon ku e kos ta bèrdat ta. Anto e grupo aki ta ainda mi ta wardando un grupo oponente bin splika siman aki riba live of loke sea konte manera Bijbel ta bisa ke sistema aki. Ta awe niun ainda parese ta konta siman asina. Wak, ami sa, ami dame, ami sa ku e kos por ta un lokura pero ten tumando abo den studio aki pa por trese e palabra di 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 Señor manera Bijbel ta bisa ku Tiene ku por kuestioná ku e mundu aki, mi ta haña hopi great bèrdè ku esunnan ku ta kenshoná ku ta bisa ku no por ta o no wan e kobo ta mira no ta asina ei. Wak e studio ta abrí. Korekto, bo E studio ta akinan pa bo trese. Pa e studio aki nos no ta kobra no bende nada pa trese e palabra di Señor. Nos simplemente Esun ku trese palabra di Señor, ke ta bisa no, ta bal la pena invertí den e palabra di Señor, e ta meegenomen pasobra nos studio ta drecha mas i mas. Amen. Bo komprendé? Amen. Pero e studio aki tur hende por hika ska dje pasobra no ta kobra. No pidi nada, No no ta pidi kobra niun nada. nada, no pidi benefisio, no pidi nada, no No, pidi no, no no. sponsor nada. Si bo ta haña si ku bo ke invertí den e palabra di Señor, I ku bo ke yuda tambe, bo ke yuda bisa berdad di Sabat tambe. Si, ta abo ta keda na bo. Si. Anto ku tambe, mi prome ku mi lubida sa, mi a menshoná den e programa di Feliz Sabat ku Tony Castro, e grupo ei opone e grupo di, nos a papia over di koe awe, aki nan tambe nos a papia di awe di e grupo di homonan ku ta kere ku nan ta nan ta kambio di genero, e programa no tin nada kontra nan, e invitashon ta pa nan tambe bin yuda. Sí, sí. Une? Pa nan a bin yuda bisa para e Sabat. Ke men nan tambe bin yuda wak e mesa e e Genesis unu, lesa pa nos kada nos tur saka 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 i uni i bisa e mensahe aki na na e grupo oponente ku ta kere ku nan por bin ku lei dominikal. Ke men su lei dominikal no ta eksistí. Mirando ku loke Beibel ta bisa bo, no tin djadumingu den Beibel. Aki nan no sa domingu niun kaminda, nos mira domingu. E palabra domingo no a aparesé ni planeta, no a aparesé aki nan. Ke men tur e gruponan ei di Nos ta papia di awe meinta pa sa ki grupo nan ku ta kere ku den kambio di genero, boso tambe por yuda bisa berdad sebat, no tin nos e programa aki no tin nada ke no tin nada kontra kontra bosan, nos ta nos no ta protesta kontra ningun nos ta partisipa den ningun protesta kontra di homoseksual nada kuné, nos parti ta di evangelisa manera beibel ta bisa nada mas. Manera Hesus a hasi, Hesus tampoko no a protesta, Hesus a bai den kaya prediká duna nan di kome duna di bebe bisa nan sigui mi. E nan Hesus a sigui ku su ministerionan, anto asina tur hende ta haña salbashon por dor di piká, dor di grasia di Kristu, dor di arepentimentu, ku e ta masha fásil mes. Fásil fásil. Nos ta bai den e parti ei di e seo di Dios manera pa bisa mi siman pasá, pa nos papia di dje, bo ta kòrda? Sí, sí, Nos a keda di bo tin ku mi pa nos papia over e seyo. Ami no ta bai papia nada di mi mes, mi lesa e kos aki kon les'é den e buki di lès aki di Tempu di Fin, e ta e guia di studio di aprel, mei, yüni 2018. E ta aña pasá, anto den dje, den e parti lès diesun, e ta papia di Dios su seyo òf e marka di e bestia. Anto lo mi lesa tiki tiki pa bo mira di ke se trata e seyo, di ke se trata e marka. Anto bo ta mira kon e ta bai e e lès aki ta kon kue e parti aki di kreashon pone komo sentral. E men versíkulo di Beibelnan, se men lès ta papia di e parti ei ta kue tur e versíkulo di Beibelnan di e seyo, di e tema aki, si nan di Hermana White, anto bo ta mira kon kon e ta kue e kreashon Bo ta e sentral. Anto e ora di mesa e ora si el a pone e kreashon aki sentral, e e e e e oponente ta sistema solar. I lo mi lesa tambe un relato di di unda sa e sistema solar di Wikipedia mes, i di nan mes outornan, di unda ku a sali i kon ku a a yega na eksistensia. Ke me, lokual ku bo ta hasiendo awor bo ta bai bèk Den estudio bieunan ku nos ta suppose di a studia i sa. Bieu, bieu, ke men di 2018, mi tin tur mi buki lèsnan di, mi tin buki lès for di aña 2080, mi tin buki lès na kas. Mi tin buki lès na kas di 1980, ke men tur mi buki lès bieu mi tin nan na kas, tur mi buki lès mi tin, so den nan bo por siña. Bo no por tira bo buki lès afó. Mi ta ku un buki lès bieu ora ki bin kuné ora ki, te aki, di aña pasá. I mi ta bai wak, mi ta bai nos ta bai lese, pa nos wak kiko ta e marka di bestia aki. Si kantu ku mi wan misa nada, ami misa nada. Boys misa nada, Solucion TV misa nada. Kon nos ta kohe e les di material adventista, ku tur versikulo di Beibelnan ke ta bisa di e marka di e seyo, pa nos mira di dikon e ta pone e kreashon aki sentral. Ke ben adventista a pone den su buki i bo ta lesa for di buki di Adventista. Korekto. I nos ta Adventista, nos ta kere di Adventista. Si, nos ta Adventista ta. E mensahe ta mensahe Adventista. Si. E grupo oponente ta kon nan si ta Adventista nominal, segun Hermana White. Si, bo no ta. Nan ta nan Adventista nominal nifiká ku nan no ta kere den e tur e kreensianan Adventista. Kende lokual ku bo ta hasiendo awor aki, bo ta veeg bo mes. Si. Anto cuestiona e buki. Si, si bo tin problema cu e mensahe, bo tin bai Asociacion Adventista ora ei, bai reclama. Tin mas hende cu a bisa nan bai reclama caba na Venezuela, un hende a bisa nan cu nan e klas no ta klop, nan a bai reclama. Ora nan a pone pa nan mira, nan di nan ta bon. Ya, anto cume problema ta ora? Ke men ta abo cu ta abo, bo por consenshi. Bo no ta abo, bai reclama. Ami no a bisa nada, ke men Dios su seyo of e marca di bestia. Lesa siman, lesa pa estudia siman aki Genesis diesshete, nuebe diesun, Éxodo 31, 13, 17, Revelacion 13, 17, Efesio 1, 13, 14, Hebreo 4, 9, 10. Tekst di memoria grandi i maravioso bo plantá, O Señor, Dios poderoso, Todopoderoso, hustu i berdadero bo kaminda ta, abo Rei di nashonnan. Revelacion 15, 3. E kantika di Moisés, di e Lamchi Dios, E lamchi, sí, e lamchi ta kuminsá ku e palabra di e nos versíkulo di memoria di e siman aki. E ta wòrdu kantá dor di esnan ku a haña viktoria riba e bestia, su imágen i riba marka di e number di su nòmber. E kantika aki, Moisés a kant'é ku e pueblo di Israel ora nan a krusa Laman Kòrá yega e banda overkant. Nan a kanta e kantika di viktoria. Ku nan a krusa, ku nan a wòrdu liberá for di Egipto. E kantika ta boi wòrdu kantá atrobe e riba e laman di glas. Nos a haña nos a viktoria ora ei riba e bestia i su imágen i number di su nòmber. Nos a bai bolbe kanta e kantika di Moises ku a wòrdu kantá overkant di kaminda, overkant di laman kòrá ora nan a sali Egipto. Riba nan, segun nan ta pará riba e laman di glas den shelu, aki riba. Revelashon diesinku dos. Kon nos por ta entre e number ei? Un di e señalnan mas revelador di Dios su pueblo di último dia ta nan proklamashon di mensahe di tres angel, kua ta spièrta kontra risibí e marka di e bestia. Sinembargo, apesar ku no tin mas spièrtamentu serio den Beibel, den henter e Beibel, Hopi ideanan konfuso manera na kiko e marka aki ta wòrdu sugerí den último añanan, un kódigo di bara na bo frenta, un number di tarheta di krédito òf algun identifikashon biométriko, nos no mester ta sorprendí pa ku profilashon di ideanan konfuso den Babilonia. Despues di tur kos, en su nòmber ta nifiká konfushon. Pero Dios su pueblo remanente mester di un komprendementu kla di e tópiko aki pa por proklamá e mensahe di tres angel ku poder. Amen. Dios su Dios su remanente mester un komprendementu kla di e tópiko aki pa por proklamá e mensahe di tres angel ku poder. Mester un komprendementu kla. E siman aki nos lo trata di komprendé mihó kiko e marka di e bestia ta i kon pa evit'é dor di risibí e seo di Dios. Mi ta bòlta e blachi na 130. Dios su señal identifikando su pueblo. Den tempunan di Testament Bieu tabatin dos señal esterno komo identifikashon di e pueblo di Dios berdadero. Unu di nan tabata sirkunsishon. Na ken e señal aki a wòrdu duná promé? Génesis diesshete, nuebe. Dios a sigui bisa Abraham, Awor pa loke ta abo, bo ta wòrdu, bo ta warda mi aliansa, abo i bo desendientenan despues di bo durante tur nan generashonnan. Esaki ta mi aliansa ku boso mester warda entre ami i boso i den bo i bo desendientenan despues di bo. Tur persona maskulino entre boso mester wòrdu sirkumsidá. Es desir, esaki ta, loke esaki ta pasa na momento ku un yu nase despues ocho dia, yu hòmber ta kòrta e kueru di e pènis. Esei ta un señal. Na mi esei ki ta bisa mas, ki ta mas ta bisa di dje? Dios a komendá Abraham i su desendientenan pa wòrdu sirkumsidá komo un señal di e pakto di salbashon. Hòmbernan mester wòrdu sirkumsidá riba e di ocho dia. Levítiko 12, tres. Sinembargo, e ritual aki tabatin un nifikashon mas profundo. E tabata destiná pa simbolisá nesesidat pa sirkunsishon òf renobashon di e kurason. Deuteronomio 30, seis. Ta p'esei Pablo a skibi, Pasobra no ta esun ku ta hudiu di pafó ta hudiu di sirkunsishon, no ta loke ta wòrdu hasí di pafó na e karni, ma hudiu ta esun ku ta hudiu di paden i sirkunsishon ta esun di kurason, segun e spiritu, no esun di lèter. Un hende asina su elogio lo ta no ta bin di hende sino di Dios. Romanonan ocho, Romanonan dos binti ocho binti nuebe. Versikulonan manera un Korintios shete diesnuebe, Galatianan sinku seis i seis dies sinku ta mustra ku e Testament Nobo sirkunsishon ta wòrdu remplasá dor di boutismo, kual ta simbolisá kombershon, un kreashon nobo, un morto pa piká i lanta pa un bida nobo, mira Romanonan seis, tres, kuater. Ta bes e Pablo ta bisa bira si bisa sirkunsishon ya no ta importante mas i ku ta e fe ku ta obra atrabes di amor i warda mandamentu di Dios ku realmente ta importante. Kiko tabata e dos e di dos señal eksterno di Dios a duna identifiká su pueblo dikon e ta wòrdu duná? Éksodo 31 diestres Éksodo 31 13. Ma pa loke ta bo, papia ku e yunan di Israel, bisando, Siguramente boso mester warda mi sabatnan, pasobra esakinan ta un señal entre ami i boso durante tur boso generashonnan, pa boso sa ku ami ta Señor, ken ta santifiká boso. P'esei boso mester warda mi dia di sabat, pasobra e ta santu pa boso. Esun ku profané mester wòrdu matá sigur, pasobra ken ku hasi kualke trabou riba dia sabat mester wòrdu kòrtá for di meimei su pueblo. Seis dia seis dia trabou mag di wòrdu hasi, ma e di shete dia ta un sabat di sosiegu kompletu, santu na Señor. Ken ku hasi kualke trabou mi riba di sabat mester wòrdu matá sigur. P'esei e yunan di Israel mester warda sabat pa selebrá sabat durante tur nan generashonnan komo un aliansa perpetuo. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper, pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, Ma riba di shete dia el a sosegá di i keda refreská. E ta un señal, e sabat di shete dia ta un señal entre e i yunan di Israel, dor ku ta e a traha shelu i tera i laman i tur loke tin den nan. E sabat. Beibel ta bisa, no ta bisa. Tuma nota ku ku sabat komo un señal ta bai bèk na kreashon. Mira Génesis dos, dos, tres. Miéntras ku sirkunsishon a kuminsá solamente na Abraham. Asina Hesus a bisa refiriendo na Génesis, E sabat ta poné pa hende, Markos dos, 27. Ta, e ta mustra ku nos ta pertenesé na Dios dor di kreashon pasobra El a traha nos, traha nos i dor di redenshon pasobra El a hustifiká i santifiká nos. Asina ounke Pablo ta bisa ku sirkumsishon ya no ta importante mas, e ta argumentá ku waramentu di sabat, waramentu di e mandamentu di Dios ku ta inkluí e sabat ainda ta importante. Mira Hebreonan kuater nuebe. Hesus mes mirando kreashon ku ta Hesus mes ku a krea ta bisa na e pueblo Israel ku sabat ta traha pa hende, no pa hudiu so, pa hende. Sabat ta mará ke tu bai na señal. Ke tu bai? Ora bo bai na blachi e blachi despues mi sa bo e bestia su adorashon falsu. Den e siguiente versikulonan, kiko nan ta siña nos tokante kon importante ta pa evitá e marka di e bestia? Revelacion diestres, diesshete, dieskuater, nuebe, dies, diesseis, dos. Risibí e maldishon sin diluí di Dios, kastigá dor di e último shete plaga i na final te i den final tira den lago di kandela? Ki un kontraste pa esnan ku rechasá e marka di e bestia i para riba e laman di glas triunfante kantando alabansa na Dios i e Lamchi! Kiko e marka aki ta ku niun hende ke risibié? Claramente e versikulonan aki ta riba riba ta konekté ku un adorashon falsu. Tambe manera nos a mira den e lès previo, e poder di kuater bestia di Daniel shete den e último fase tambe ilustrá komo e bestia den man, Revelashon diestres, lo pensa na kambia tempunan i leinan. Daniel shete bintisinku. Un lei ku el a pensa di kambia tabata e Sabat di kuater mandamentu, un úniko di dies, ku ta referí na e tempu i a mustra direktamente na Dios komo esun ku a traha shelu i tera, laman i tur loke tin den nan, i a sosegá riba e dia. Signifikantemente, e mensahe di promé angel ta mustra nos bèk na e mandamentu aki, ku e poder di e bestia trata di kambia i hasié kla ku nos mester adorá Señor komo solamente Kreador. De echo, e shete versíkulonan aki, ku ta referí na adorashon di e Revelashon di adorashon di Revelashon diesdos ku dieskuater, esaki Revelashon dieskuater shete ta esun úniko tokante adorashon berdadero. E otro seis ta spièrta tokante adorashon a kon ta adorá falsa adorashon falsamente di e bestia i su imágen, ku ta Revelashon diestres, kuater, ocho, diesdos, diesinku. Revelashon dieskuater, nuebe, diesun. Ke men shete bia e ta menshoná e adorashon di e bestia i su imágen, ke men ku ta ku no ta e kreashon. Ke men si e si e sabat komo señal ta e kreashon, si e e e kachu chikito e poder di di Daniel shete bintisinku a kambi'é e lei aki, kiko el a pone na su lugá? Na mi lesa pa bo mira kiko ta sistema solar. Pa bo mira e kontraste di e di e e kreashon pa wak ku bèrdat e por e ta e ta e ta ku e ta kontradisí e di kuater mandamentu. El sistema solar es un conjunto formado por el Sol y los ocho planetas que con sus respectivos satélites que giran a su alrededor. Ki bo ta komprendé bo aki? Kiko bo ta mira akinan akinan di e kreashon ku ta ku ta ku ta klòp ku e parti aki? E parti si kuma lesa aki. E sistema solar ei, kiko mi ta mira? Ku nada nada no ta klòp einanan. I loke mi a konta siman aki? Nada no ta klòp. E sistema solar es un conjunto de formado por el Sol y los ocho planetas con sus respectivos satélites que giran a su alrededor. Ke men e solo anto forma ku ocho planeta rond dje ku ta drai rond dje. Ke men ke solo eigenlijk ta esun ku tin e zwaartekracht ku ta wanta nan riba den espacio ku ta kai. Saká kompletamente for di konteksto di Dios. Tambien le acompaña en su desemplazamiento por la galaxia o Vía Láctea planetas enanos, asteroides e innumerables cometas, meteoritos y corpúsculos interplanetarios. Ese sistema es un, está situado a unos 33 mil años luz del centro de la Vía Láctea. Son muchos más Muchas las hipótesis sobre el origen del sistema solar. Las teorías más actuales enlazan su formación con la del Sol. Hace unos 4.700 millones de años, a partir de una nube interestelar de gas y de polvo que se fragmentó o colapsó, conduciendo a una formación de una nebulosa solar primordial y por medio de una unión de partículas cada vez más grandes, la formación de los planetas actuales. También tin asteroids, tin planetanan enano, satelitnan, gas y polvo fragmentado di un colapso. Wak, wak. Si bo ta yama e creacion di Genesis, Genesis cu nos ta trece, cu bo ke yama enan cu ta trece koe, cu nan cabes no ta bo, ta ki bo ta bisa dje koe di zonnestraal ey? Pa bo mira, esey ta e teoria di sistema solar. Ta esey nan ta siña na skol. Ante kòke nos a siña na skol, cu nos a perde di bista e creacion. Te men e kos ku nos a malesa aki ta un sistema, un komponente di hemellichamen den spasio. Wak pa bo pa bo por por kere den zonnestel ku manera nan skibi el ei wan wak ta masha leu e nan bai buska e koi pa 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 brainwash hendenan. Nos a malesa ku aki varios bia. Mi, mi no por comprende con nan a bin na idea aki, ken a bin cu idea aki, ken a bisa na idea aki, con a bin yega na un idea asina aki. Pasobra cu aki, ke men pa bo kere un cos asina aki no, ta gewoon. Bo mester loco. Si, pasobra bo no a mira, bo no a mira un cos cu ta sucede 4700 miyon aña. A partir di una nube interestelar de gas y polvo que se fragmentó o colapsó. Te koe a eksplotá ku a forma e Big Bang ku e teoria ku e planeta kuminsá drai rondó e solo. Ke men ku e solo ta esun ku ta ku ta mantené e planeta den espasio ta drai su pasobra e su zwaartekracht ta mantené nan den órbita. Unda nos Dios ta den e koe? Korekto. Ke men lesando kontando siman, mirando ku unda e sabat a sali, manera mi a lesa e wei, ta tuma nota ku sabat komo señal ta bai bèk na kreashon. Mira Génesis dos, dos, tres. E men ku sabat ta bini di yakinan. E men no tin un forma, e men pa mi lesa e artíkulo aki ku mi a lesa aki di sistema solar, mi no ta bai mi no ta bai finalisá na sabat di dia. E men el a unda unda el a kuminsá? Na domingo. E men ta pasei nan ta adorá solo. Pasobra nan a pone solo komo e sentral. Dje nan a bin zondag, a bin domingo dje nan. So aki no tin manera haña domingo. Bo konta siman aki kon ku bo ke den kualke idioma, bo no ta haña palabra domingo kinan, planeta, asteroidnan, nunca no ta kinan. Wak, Juan, abo ta rese koi pa bo splika hende. Wak, ami, mi no ta interesá. Wak, mi rese koi un bia so, no, mi ta kohe koi tira pa esei leu, mi no ta interesá den koi mes. Korekto. Pero wak, ora bo ke papia ku otro hende, ku bo ke splika nan, Bo mester tene asi. Bo mester tene. Ta p'esei m'a bin kuné. M'a bin kuné pa p'esei motibu m'a bin kuné pa tur hende, pa mi les'é, pa tur hende tende, ta di unda sali e sistema solar. M'a les'é, m'a les'é kompleto e parti aki pa wak ku mi ta haña e sabat di akinan. Chaos kompleto, mi brother. Lief? Un chaos kompleto, mi brother. Bo no ta haña e sabat akinan nan. No tin akinan nada nada di kreashon ku m'a lesa awor den Genesis unu. Anto ta kon bini e koi a drenta den iglesia mi no por bisa. Mi no por bisa nada pero e koi a drenta den iglesia si, a drenta tur iglesia, nos iglesia tambe, a drenta den iglesia tur ta e enseñansanan ki ta bini den iglesia posiblemente tin hasta lidernan ku ta duna e materia aki den iglesia. Pero ora bo bai lese bo no ta e sabat shete dia den e parti aki. Nos ku rekonosé ku nan gaña nos pa di promé. Bo si? Kiko? Ora mi ta sigui resa pa bo, inmediatamente despues di deskripshon di destino di esnan ku ta komprometí den adorashon falsu aki, e berdadero adoradónan di Dios ta wòrdu deskribí ata aki, e perseveransia di e santunan ku ta warda mandamentu di Dios i nan fe den Hesus. Revelashon dieskuater diesdos. Den otro palabra, otro palabranan, proklamashon di e di tres mensahe, di e di tres mensahenan ta separá tur humanidat. den dos grupo. Esnan ku ta adorá e Kreador dor di wardamentu di su sabatnan, di wardamentu di warda su mandamentunan, inkluyendo e mandamentu di sabat di shete dia, i esnan ku ta adorá e bestia i su imágen, e forma falsu aki dor di adorashon ei, ora ei e ofresé un alternativa pa adorá e Kreador dor di wardamentu di sabat. Kende nos ta warda sabat, pasobra nos ta kere ku Dios a krea. Nos ta konta siman di un shete. I mi no ta warda sabat keriendo e kos aki. Suma, e kos e kos awa aki ta visibel den iglesia ku ta ta warda sabat tur kos pero ta kere den sistema solar. Pero ora bo bai lesa e e e e teoria di sistema solar bo no ta haña lokual nos ta lesa akinan. No a menshoná piská akinan, no a menshoná laman akinan, no a menshoná hende, no a menshoná toro, no a menshoná niun niun di e parti kreashon den e parti ku mi a lesa aki. A menshoná Via Láctea, sistema solar, galaksia, planetas. Anto bo bo wak bon, meteoritos i korpuleskos i interplanetarios, asteroides, planetas enanos. Wak, ora bo bai pa e palabranan galaxia, Via Láctea, no ta nomber di demoñonan, probablemente. Ora bo, ora bo ta bai keriendo de koe, bo ta sakando Dios fo'i bo bida. Sí. Adora esun ku a krea. Korekto. Bo no ta, bo, bo, bo a sak'é pasobra bo no ta kere den su kreashon. Bo no ta kere. Kada be nos ta papia riba koe, anto nan ta puntra bo ba kiko e tin di haber ku bo salbashon. Si bo no ta komprondé ainda ku bo ta sakando Dios for di bo bida, hinka un Kreador, Kreador, uniko Kreador tin ta Dios, hinka sensia den bo bida, unda bo ta pará? Kiko bo ta bezig kuné? Kiko bo ta bezig kuné? Un, na blasi, na na blasi 132, bisa un seyo, manera un firma, ta wòrdu usá pa hasi un dokumento bálido. Den tempunan antiguo, e tabata un stèmpel di pèrs den un was sòft òf un klei pa mustra outensidat òf doño legal, teniendo outoridat di su doño su tras. Ke men, e ta bisa bo ku ta manera un klei, si wak. Wak, e ora e fiora e seyo tei, e mester tin un doño. Si. Bo wak? Pongamos esaki ta un klei. E ta bisa bo, un seyo ta manera un firma ta wòrdu usá pa hasi un dokumento bálido. Den tempunan antiguo e tabata un stèmpel di pèrs den un was sòf òf un òf un klei pa mustra outensidat di doño legal, teniendo outoridat di su doño su tras. Manera bo ta pèrs un un stèmpel. E ta keda mira un rònchi. Sí, ok. Un stèmpel. Den un klei. Wak kon Jòb tabata deskribí men ko den e kreashon. Jòb 30, Jòb 38, na 12 mi kuminsá. Un dia den bo bida bo a yega di duna òrdu na meinta i a hasi mardugá konosé un lugá pa asina esakinan por tene e finnan di tera wantá? Bo mester? I e malbadonan wòrdu sakudí for dje. Wak i sabi di tera, e ta wòrdu kambiá manera klei bou di un seyo. Wak ku ta keda? Niko? Un klei bou di un seyo. Manera ku e dòpi wei, pone den e klei, sak'é, e ta keda e marka di rònchi, wak ku ta keda ei. E ta bisa aki, Jòb ta bisa den Beibel, ku e tera mester keda manera un klei bou di un seyo. Esei ta fina di tera. Dios a seya su kreashon. E di shete dia ei tin su nòmber riba dje, e título i su teritorio. Shelu, tera, laman i tur loke tin den nan. Ta esei Dios a seya, su kreashon. Lógikamente, ta p'esei bo ta, p'esei e ta keda evidentemente bo ta keda haña kreashon. Den e parti di seyo aki. Ke men ku e marka ta bestia ta opuesto. Aki riba no tin un seyo. Kon mester seyo aki? Kon? Kon aki ta si keda bou di un klei, bou di un seyo bou di un klei? Kon ta si keda bou di un manera un klei bou di un seyo? Kon ta hasi? E ta bai. A ta hopi tekst tin, no? Dimas. E tekst ta importante tambe. Tin asina dimas tekst no ku imposibel ignorá Dios su kreashon komo parti di salbashon. Imposibel. Fo'i ora e mensahe di sanger ta menshoná kreashon, no ta imposibel e bo bo tin ku bo por salta e e parti importante aki bisa ku no ta bèrdat. Pasobra loke ta bin loke e kon di mes domingo ei no ta bin ku tur e teoria nei su tras di evolushon, Darwin, Einstein, Newton, mira aki tur e kon ei ta bin su tras, kambio di género, tur ta bin tras di domingo. Ora ora domingo bin no ta bin ku di e planeta no, nan ta bin ku e mundu sigui no ta tur e planeta tur ta bin tras di domingo. Anto e sabat di mes su tras tin kreashon, tin bestia, hende, flor, mata, tur tipo di piská, soyo ku no gusta tur ta tras di sabat, e sabat ta pa bai Genesis unu bèk. Ta p'esei ora bini e asuntu aki ta bini di morto ta momento ku tin e adorashon di e bestia di imágen. Si bo no a ke ador'é, bo no por kume ni bende, nan bo ta wòrdu matá. Ke men tin menasa di morto. Si bo no adorá e Kreador tambe, tin menasa di plaga ku morto eterno. Tur dos banda tin menasa di morto. Bo no por ta meimei. No tin meimei. Bo tin tuma desishon promé. Kuminsá aseptá e bèrdat bíbliko promé ku e bin e asuntu di marka di bestia pa bo pa bo tuma e desishon korekto pa nada pasa bo. E seo di Dios un señal di Dios su outoridat i protekshon di e pueblo. Pa Pablo ta deskribí e seyamentu den den konekshon ku kombershon i repshon di don di Spiritu Santu. E ta yama e don aki un despósito òf pago parsial duna tur kreyente komo un siguransa di redenshon kompleto i herensia futuro ku nan lo risibí ora Hesus bini. E buki Revelashon ta mustra un otro seyamentu djis promé ku e segundo binida, un seyo final ku aki ta wòrdu duná na e 144 milnan na e tempu di deramamentu di Spiritu Santu den e awa selulat. Nan tin Dios su nòmber òf firma skibí riba nan frenta. Dor di Spiritu Santu su obra den nan bida nan a yega na e reflehá Dios su karakter. Karakterístika di e seyo, Kontra, kontra, kontrarestá e seyo di Dios ku e marka di e bestia, ki diferensia entre nan ta wòrdu menshoná? Revelashon 7, 3, Bisando, No hasi daño na, mi ta kuminsá lesa for dos, mi a mira for un, despues di esaki mi a mira, mi a mira, Kuater angel pará na kuater skinan di tera, wantando e kuater bientunan di tera, pa bientu no supla ni riba tera, ni riba laman, ni riba ningun palu. I mi a mira un otro angel ku ta subi for e kaminda di sol ta sali i ku tabatin e sel di Dios bibu. El a grita ku bos haltu na e kuater angelnan, na kualnan kai nan tabatin permití pa hasi daño ni na tera, ni na laman, ni, bisando, No hasi daño ni na tera ni na laman, ni ningun palu, te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan di Dios na nan frenta. Bo a konta na bo e sekuensia tera, kuater skina, tera, laman ku palu, manera nos a konta Génesis nuebe dies tres. E vishon di Revelashon shete ta karga mesun nifikashon, e ta kontené e sekuensia ku ta bai bèk na historia di kreashon. De echo, e sekuensia tera, laman òf palu, Revelashon shete tres ta mesun kos ku den historia di kreashon mes. Kompará Génesis un nuebe di estre. Ke men, e menshon di sekuensia aki ta apuntá na e echo ku e seyo ta marka esnan ku rekonosé Dios komo Kreador. Esnan ku ta paresé na dje. Salmo 24, un, dos, 89, 12, 13, Salmo 100, anto versíkulo 3. Pa wòrdu seyá dor di Dios ta nifiká ku nos i tur loke nos tin i loke nos ta, ta pertenesé na dje, esun ku a krea nos. Ke mi a lesa varios blachi di e di e e buki les aki ta keda mará e seyo na e kreashon. E ta keda na be sekuensia, tera, laman, palu. Shelu, tera, laman. Tur loke tin den nan. E ta keda mar'é na e sekuensia. E seyo ta na e kreashon. Aki nan bo ta wòrdu seyá. Si bo rekonosé Dios komo Kreador. Den e tempu djawe aki ku tur hende ta kere den siensia, lógikamente bo ta identifiká nan mesora. Ke mende ku e seyo. No ta pasobra bo a keda kas henter dia di sabat kome berdura, sino ku bo a rekonosé Dios komo Kreador. Anto ora bo ta den e último yobida, manera Elias a bisa, bai e último yobida, bai e seyo di Dios, pa asina bo por proklamá e mensahe di terser angel, promé ku tempu di grasia sera. Ke men, ainda tin mas blachi pa lesa for dje, pero nos por bai tuma tur e blachinan, pero loke bo a mira awor ta kuma lesa, manga ta lesa, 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 sin tin kunes ku niun hende ku nan a nan a bira, pero nan nan a disgustá pasobra mi ta papia hopi, pasobra ami no por papia di mi mes. Ta lesa mi ta lesa di buki les di material adventista. Di unda sali e seyo di Dios? Mi a lesa kiko ta son stel, kiko ta sistema solar. Ta un diferensia grandi. Fuera e yama sistema solar, pasobra nan nan tin solo komo nan Dios. Esei e yama sistema solar. E ta hopi kla e ora ei ku bo no rekonosé, bo no por haña E seyo. E seyo. Den tempu djawaki e adversario ta siensia, astronomia, kambionan di genero. Esei ta e kontrapartido di kreashon, adorashon di Dios solo, sol, dag, sistema solar, tur e kosnan ei ta bini di domingo, ta bini di mesun dios falso ei, Dios solo. Ta diabel a orkestá e kos ei, no. E ta fásil pa bo mira e diferensia, no. Otro siman nos ta sigui den lesa un parti mas di dje, mi ta kere lesa un parti mas, pa bo por lesa i komprende mas di e seyo aki. Nos ta kere, akinan ta kina mi ta e buki lesa aki, so ta hopi kon pa lesa, bo mira bon, mi a salta lesa, mi a salta blachi mes ora bai, mi mi tin akinan sigur unu, dos, tres, kuater, sinku, seis blachi mas pa lesa. Di esei wak ta saba kina na aplikashon solamente pa maestronan. E sabat di dia ta referí na kreashon, di akuerdo ku e di kuater mandamentu, miéntras ku djadumingu ta tradishon katóliko romano ta referí na resurekshon. Diskutí huntu ku bo klas kon dos splikashonnan diferente aki ta pa pa kua dia mester wòrdu opservá a afektá nan respektivo manera di pensa. Ata ta bisa aki Ke men di e diferensia ta amplio den e marka ke seyo di Dios. Sabat ta nifiká kreashon. Ta imposibel bo ta wara sabat anto bo no ta kere den kreashon. So e no ta e no ta e no ta bíbliko. E lèsnan aki bo ta siña masha fikos di nan pasobra bo no sa kuenda lea e Beibel, les'é manera ta, bo no sa konta siman manera ta, anto nan bo ta siña hopi. Lokual ku mi por a komprendé di e lès awe ta, si bo no aseptá e Kreador, bo no por haña e seyo di e Kreador. No ta nada otro ku aseptá esei pa bo haña e seyo di e Kreador. Ke men, e ora nos a kita un poko for di e chip ku tur e otro kosnan ku nan ta papiando di dje di seis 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 tur e kosnan ei. Ku tur e si pasobra e nan bo ta mira ku e tres pa seis ei ta kon e kontrapartida no ta hendenan sin Dios di shete dia di sabat di mes esai tambe tin un e marka tambe tin su number di mes e tres pa seis ta hendenan sin Dios hendenan ku no ta kere den ku Dios a krea pero e no tin nada ke ber segun sa lesa awor den niun versíkulo di beibel kaminda ta bai implementá un un chip den bo kueru. Nada ku ta un adorashon falsu ta, un kreensia falsu. Anto ta bai yega e momento ku bo tin ku aseptá sea esun e kreashon di Dios òf esun di e bestia. Anto esun di e bestia san ku ta sea nan ta nan ta dispuesto òf no, nan tin ku disidí si nan no ta kere den e kreashon pasobra bo no por kuma ni bende. Anto p'esei tin e dos partinan kaminda na bo man òf na bo frenta. Bo men ku bo a tum'é Ba tuma di bo mes boluntat, di men konsientemente òf konsientemente bo frenta, anto esun ku bo manda ta signifiká ku bo no ta ke, pero no ta di manera e hasi. Pero e tur dos ta adorashonnan ta falsu. Ateismo ta un adorashon, ta un kreensia falsu. Anto e grupo aki, tres bes esei ta ateonan ta. Bo por ta adventista, bo por ta pentekostal, bo por ta kualke religion, si bo ta kere, si bo no ta kere ku Dios a krea, di manera bo ta un ateo. Asina ta, asina simpel ta. Un ateo ta. Anto ateismo ta un creencia ta. E ta un fe. Bo mester tin fe pa bo kere den e cosnan ey. Wak. Laga nos simplemente bai kere den e creacion di Dios pa nos ricibi su seyo, rumannan. Awe a bin. Duidelijk, bon kla dilanti, kiko ta e seyo di Dios. Si bo no risibí e seyo di Dios, di mes bo ta bai kai den e otro ku no ta e seyo di Dios. Esei nos no ta deseá pa bo, rumannan. Nos ta kontentu ku bo a skucha nos e lès awe i nos ta spera ku otro siman ku Dios ke nos por konta ku bo, rumannan. I kada be, kada un lès ku bai bin ta supos di siña nos un tiki mas tantu pa nos bai drenta e lugá ku Dios a bai prepará pa nos. Amen. Te aki ami a keda ku e programa, mi ta pasa over na Juan pa e dispidí di nos televidentenan. Ey, pasa bon, igualmente pasa bon nochi. Kòrda tambe nos ta keda motivá tur hende studia bo Beibel, lesa bo Beibel, lesa kinsas unu ku e tur parti di Beibel les'é, manera ta motivá bo lesa bo Beibel. Otro siman tambe nos a papia di otro un parti di kreashon, mi no sa kua parti nos a bai tuma, tuma, pero nos a bai papia por ta di bestia, por ta di hende hòmber, por ta di fontein di awa, ke men nos a papia kada un parti nos a bai habri nan for e otro pa pa nos mira kreashon, pa nos rekonosé Dios komo Kreador. So esa ta e intenshon di di Dios den siman, pa kada un siman bo kòrda ku awe a traha kiko, awe a traha esaki, awe ayer a traha esaki. E intencion no ta pa conta siman riba planeta manera sa conte actualmente, dja luna, dja mar, dja rason, pasobra e nomber ta nomber di planeta ta. I men otro siman nos a bay bolbe conta siman nobo manera semper, pa riba un parti di creacion nos a bay parti, mi ta kere nos a bay bolbe cabe lesa sobra partinan di e seo di Dios aki cu falta un par di blachi mas pa e ta pa e ta mas duidelijk, pasobra mi no ke pa niun hende duda den e seo di Dios. Anto bo por mira ku e bèrdat den esei Dios no tin nada ke ber ku e domingo, nada ke ber ku un un chip, e marka di bestia, nada ke ber ku un chip, nada di e kosnan ei, ni ku un number, un number biológiko, ke biométriko, ke kosnan ei, nada di kos ei. I bo ta mira kla kla ku e parti esei di Dios, ku e marka di bestia ta kreashon, evolushon. E nada ta despues. Adorashon falsu, un kreensia falsu ta. Ta pasa bo nochi ora ei, nos ta keda tur siman ora ei ku e programa Siensia versus Beibel den e programa di kanal di televishon di Solushon TV. Pasa bo nochi.